better. I will be stronger, just like a waving flag, just like a waving flag, just like a waving flag, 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 just like a waving flag. Ilandreni program ya lero ya Catholic Perspective pano pa radio Alinafe kuzamitsa chikondi pakati pathu. Yonso tibwere ndi mutu umene nthawi zonse timatha kukambirana koma nkhani zambiri zimene tizame lero ndi nkhani makamaka zokhudza masewero, kuti kodi mpingo umati chani pa nkhani za masewero. Mwaswera bwanji bambo Chizulu? Ndaswera gaye. Ndaswera. Abambo nkhani ndi imeneyo. Yeah, zoona Sam. Not Sam, nangozolowera Peter Dumaya. Ndaonanso kuti ndasangalalaso kuona kuti lero tili nanu inunso muli kwambiri ku zamasewero. Ndesa mwina ndi topikiso yabwino imene takhale ali modzi lero. Chabwino. Tikambirane zamasewero. Ndiye poyambira pathu tiyambe ndi pamene pakunena kuti kodi mpingo umatiphunzitsa chani pa nkhani zimenezi za masewero. Ya masewero lipo siyana ande ndizonadi kuti pali masewero amene mwina tikhoza kuona kuti timatha kulowa ngati mu ground, kandi mu ring, kandi mu court, kandi muchani mene timakathamanga kuthamangisa zinthu. Pali masewero ena amene mwina sangatengedwe ngati masewero kwenikweni, koma mwina munthu kumachita contemplate mwina pa nature, akungoenda koma mwina nchire muja akuyang'ana amene chilengedwe chilili. Zonsezo I think is part of nkhani ya masewero. Ndi masewero mpingo chimene ndinganene nkuti uli interested, komanso mpingo umalimbikitsa kuti anthu azichita masewero, chifukwa choti masewero amathandizira kwambiri kuti moyo wa thupi komanso ngakhale moyo wa mzimu wa munthu ukhale bwino. Mwina makamaka mukati muonetsetse Dumayo muona ndithu kuti masewero ambiri aja anthu ambiri amapezamo ndithu kuja, chifukwa moyo wathu anthu tikamakhala timafuna chimwemwe, happiness, joy, peace. Zonsezo masewero ambiri amatha kubweretsa. So because the church is interested pa nkhani yona kuti moyo wa munthu kuthupi ndi kumzimu ukhale bwino, the church encourages kuti the masewero ayenera kumachitika. Tikamakamba za masewero tungokamba masewero in general, ena aliwonsewo, because monga ndanena the church recognizes that sports activity affects the formation, the relations, as well as the spirituality of the human person, body and soul. Alright, abambo mundikhulupirira kuti pali masewero ena ake very questionable. Pali masewero amene mwina mpingo umasankha kuti ife tikhoza kupanga recognize kuti awawa ndiye masewero kuti azichitika mwina nkumawavomereza, kapena kuti awa akuoneka ngati kuti ndi masewero mwina opsa. Pali masewero ngati ankhonya. Bogosheni pa chichewa chopeka kuno. Anthu amatha mwina kumenyana kumene kuja. Tinene kuti masewero amene waso mpingo ungathe kuvomereza kuti awanso ndi masewero mwina obweretsa chisangalalo pa moyo wa munthu. I think mpingo umavomereza masewero amene amabweretsa zinthu zoyenerera monga zimene ndinanena, chifukwa mwazina zimene tikhoza kuona kuti masewero amabweretsa ndi monga mwachitsanzo anthu akamasewera mpira pali nkhani ya sociability, kuti pamakhala anthu pamodzi ali pamodzi, kumvera. Munthu ukakhala mu timu muja umamvera captain, umamvera coach, ndipo ukachoka kumpira kuja kuti wakakhala pa banja pako kayakuyendetsa moyo wako, ma virtues ngati amene aja umapitirira kwapanga kativete koma zoti unaphunzira kuti mpira. So kumvera, sociability,
trust mukakhala mu timu ya mpira munthu umakhulupirira kuti anzanga andipatsira mpira ndipo tiyendera limodzi kugoletsa chikhulupiriro zinthu mbali ma virtues ambirimbiri abwino amene mpira muja timapanga ndithu kuti zinthu zija zikhale ngati zikuyenda bwino ndiye komabe mmene mwanenera ndikhoza kutsindika noti ndi pali masewero ena mwachitsanzo monga mwafotokozapo za boxing ngakhale masewero ala abwino choncho mpingo umazindikiranso kuti ma responsibilities kapena kuti udindo umene anthu ali nawo komanso we talking about responsibilities and obligations I think responsibility ndi udindo obligations mundithandiza kuti pachichewa ndi chani chifukwa koma chitsanzo cha obligation ndi ngati kuti munthu ukuyenera kusamalira banja lako ya ndi zimenezozo zikuyenera kuti masewera ampira asakupangitse kuti udindo zimenezozo zilephereke mwachitsanzo nthawi ino ya masewera ampira World Cup football tikuona kuti anthu amatha kupita ku mpira mmene apitira ngati panopo masewera omamba 12 koloko mpira wina 3 koloko wina ndi mmene wapitira kuja koma mwina amayi kunyumba akufuna abambo akufuna kuti mulongosole nkhani zina zachakudya ndi zina komanso mwina pali drama zimene ukaonera mpira kuonongera umene kuja ndi zimene kuti mpingo umayang'ana pa ma obligations and responsibilities kuti sports isapangise kuti udindo umene uli nawo iweyo usayiwale nawo zina that's what I'm saying pa Chingerezi responsibility and obligation. Yes. Chachiwiri nchona kuti mpingo umayang'ananso kwambiri kuti masewera asaononge moyo wathupi. So we are talking about bodily health. Kuti no masewera aja asabweretse china chilichonse choononga thupi lathuli chifukwa nanga si munthu ndi thupi ndi mzimu. Munthu ndi thupi ndi mzimu. Ndiye masewera ngati a boxing mane nayo amatha kuononga moyo wachani wa munthu komanso wa thupi wonse kwa ine ndimakumbukira nthawi nake osewera wina wa boxing wa ku Malawi kuno anaphedwa ndithu ku Zambia. I think anali Red Singini anapita ndi achikoya mphande ndi ena ndayiwala chaka chake koma nkhonya jayi kuchitika kunapezeka ndithu kuti mpaka na oyimbira masewera akayama mutampaya ndani mpaka nachitoleretsa kuti munthu mwina afera momuno koma ngakhale zinali muchoncho munthu uchata munyamula kwa muambulance umapita naye ku chipatala anafera njira anamwalira ndithu kudzera mu masewero koma chifukwa anaphedwa pa masewero in courts panalibe mlandu oti amene amamenyayo kuti wapha munthu. So the church is concerned about kuti masewera abweretse vuto ku moyo wa munthu in terms of bodily health and also in terms of psychological as well as spiritual health. Nde chitsanzo choyamba ndicho kuti boxing mwachitsanzo imabweretsa direct physical harm to a person. Munthu amatemedwa, menyedwa, kutemedwa mpaka na olodiso kutani kutupa no such kind of things. Komanso pa masewera ena monga football, netball, wrestling, javelin, chani ena amathanso kugwiritsa ntchito mwina mankhwala kuti akhale ngati kuti mankhwala aja ndi ameneno akutenga moyo ono akhale ndi mphamvu iwaja azitani achite bwino pa masewera paja using drugs. Mpingo umakhala ukhudzidwa pa zinthu zotero chifukwa nanga si mankhwala aja amatha kuononga thupi. Fa munthu thupi kuti ligwire ntchito liyenera kukhala ndi energy anacho koma ngati ukuyuza zinthu zapadera ndiye kuti zinthu zija zimakhala ngati zikuononga thupi limaone ngati lili ndi mphamvu koma lilibe ndiye kuti makhali kupanga way out thupi lija akugwira ntchito ndi ma drugs. Komanso pogwisa ntchito ma drugs makhala ngati kuti pa game ija pagwisidwa ntchito chinyengo. Chifukwa amene wapambana may not have been the rightful person amene wapambana pankhani ngati mene. So it's kind of kunama. Chabwino ndi program imene ya Catholic Perspective pano pa radio halinafe leronso ndi bambo
Elias Chizule. Mutu ndabweretsa lero tikukambirana kuti kodi mpingo umati chani pa nkhani za masewero ndi abambo Chizule ayambapo kushawa. Komano tibwereno tsopano ku nthawi ya Ambuye Yesu kuti kodi zimenezi zinaliko nkhani za masewero zinaliko nanga zinayamba bwanji kapena titero kuti tiatenge bwinobwino kuti domvera nkumayenda nawo. Nthawi ya Ambuye Yesu masewero analipo. Masewero I think akhala ali ndithu pakati pa anthu kuyambira kalekale chifukwa ndi mbali imodzi ya chikhalidwe. I think kumalawi kuno we have Ministry of Sports and Culture zimakonda kuyendera limodzi. Culture amayiphatikiza ndi masewero because masewero ali part of culture ya anthu. Koma zimangotengera kuti kodi anthu amtundu wakuti amapanga masewero anji, anthu akuti amapanga, ndipo masewero amapanga develop nkumasintha. Tikakamba za masewero a mpira a football, mpira wa miyendo umene tikuonera pano World Cup, masewero amenewa adanayambisa ndi ma Chinese kwenikweni, mpira omati mamenya ngati ndi mwendo around 2 to 3rd century AD. Komano tikakamba za mpira umene tikudziwa wa miyendo umene ulipo pano soka, anayambitsa ndi ma British kapena ma English, to be particular around 1863. Mwina pangodutsa tikhoza unoti 1000 years maybe. So nthawi ya Ambuye Yesu mpira wa football unalibeko, soka unalibeko. Koma nthawi ya Ambuye Yesu kunali ndithu masewera osiyanasiyana. Pa nthawi yawo, nthawi imeneyo akulamulira ma Romans kudera kwawo kuja, kunali I think masewera pa Chingerezi ngati dice rolling, zodumpha izi, javelin, zinthu ngati foot racing, zothamangazi ndi I think zinayamba kalekale mpaka pano. Nthawi imeneyo zinalipo boxing ijatinayikamba inalipo wrestling inaliponso ndi magemu ena osiyanasiyana. Koma football imene ilipo pano kunalibe. And Ambuye Yesu Khristu most probably chifukwa Bible linalembedwa makamaka kukamba nkhani za chikhulupiriro kwambiri, focus yawo inali pamenepo. Koma definitely Ambuye Yesu amapanga no participate muma sporting activities anthawiyo. And you know kuti monga tikawerenga Matthew chapter 19 timamva ndithu kuti achinyamata ndi ana ambiri amakonda kubwera kwa Ambuye Yesu. They were fond of him, and most probably ndiye kuti anali amene amakonda zinthu ngati mwina sporting and other things. Komanso Bible mweli imatifotokozera mwachitsanzo tikamawerenga mwina pa Filipi chapter 3 ndime 12 to 14. I think ngati Bible lilipo apo aduma mwina titawerenga titamva zimene malembo oyera akutifotokozera. Bible lilipo Filipi ndime 3. Okay, chabwino ndapezapo kuti sindikunena kuti ndafikapo kale pa zimenezi kapena kuti ndine wa ngwiro kale, koma ndikuthamangabe ndiye ndikuyesetsa kupita pakati ndicho chinali cholinga cha Yesu Khristu, pakundikopa kuti ndikhale wake. Abale, sindikuganiza konse kuti ndazipata kale, koma pali chimodzi chokha chimene ndimachita, ndimayiwala zakumbuyo ndikuyesetsa kufikira ku zakutsogolo, ndikuthamangira kumapeto a mpikisano wa liwirowu kuti ndikalandire mphotho kumwamba imene Mulungu akundiyitanira kudzera mwa Khristu Yesu. Ndiye mutapitirizaso kuwerenga pa ndime ya 25 apopo mwawerenga pa Filipi 3 ndime ya 12 to 14, mutawerenganso pa ndime ya 25 a Filipi yemweyo maso ndime yomweyo ya 3 25. 25 yokhayo basi.
palibe yathera pena I think mina sina chabwino koma nkhani yayikulu pa mawu amene mwatiwerengera iyo ndi kalata imene Paulo woyera akulembera mpingo wa ku Filipi, ndipo chachikulu chimene mwaona pamenepo nchona kuti iye akufanizira ntchito yake ya kutumikira Mulungu ngati mpikisano, like a race, which is ndi game kapena kuti masewero. Akufanizira ntchito yake ya kutumiki ngati mpikisano umene iyeyo akutani akuyenda, ndipo anaona suti ndachita kukwanitsa kwambiri komano ndikuyesetsa kuti ndikwanitse zonse ndipo ndipeze mphoto, which means kuti Paulo pogwiritsa ntchito chitsanzo ichi zikusonyeza kuti masewero analipo pa nthawiyo, ndipo iyeyo masewero anaona kuti ndi chinthu chabwino chochigwiritsa ntchito ngati chitsanzo choti chiyerekezedwere ku nkhani ya chikhulupiriro kwawonso kukhulupirira kuti azitenga ngati utumiki ngati a race, which means that Paul use sport kuti ikhale ngati chitsanzo cha moyo wa anthu okhulupirira. So it's a proof kuti masewero analipo pa nthawiyo. Despite takamba kale nkhani ya Ambuye Yesu kuti Ambuye Yesu so ngakhale tilibe clear kwambiri example koma mbiri imatisonyeza kuti 1 AD mpaka 34 AD nthawi imene Ambuye Yesu anakhala moyo. Fa Ambuye Yesu anakhala moyo zaka 33. Pa nthawi imene iwo anafika pa 1 AD mpaka 34 AD ma games ajana chulaja analipo, masewero analipo, ndipo Paulo woyera polemba kalata yake akupereka chitsanzo cha masewero kuti chipange apply ku chikhulupiriro, which means kuti he saw masewero ngati a good thing chimene chitha kuthandizira pa moyo wa anthu. Ndiye poyankha funso lanu munati kuti masewero analipo nthawi ya Ambuye Yesu. So it's yes, analipo, ndipo I think anali chinthu chabwino chimene tikutha kuona kuti that's why it's being used even mu malembo oyera ngati chitsanzo choti we can even apply ma principles akuti aku masewero into our faith pa chikhulupiriro chathu. Chabwino mwina masewero amenewa ali ndi impact yanji kumoyo wa uzimu, tikatengera kuti masewero osiyana lese mwina ndi nthawi yoti anthu akapemphere wina kuti yayi tikunyamuka tukasewera, ali ndi impact yanji kumoyo wa uzimu? Nchifukwa kuti masewero cholinga chake makamaka kwambiri ndi kuti atithandize tikakamba za kumoyo wathu wathupi, even ku biology, energy imene tili nayo nthupi iye inayizipunguka. Chifukwa tu paja kuti anthu amanenepa akakhala kuti akudya ndikumaona abambo mama wina uliwonse anthu akuthamanga mmisewu kwambiri. Amene onso ndi masewero apadera. Ndi masewero sewo kuyenda, ena they just walk, ena kuthamanga. So mujananenera ena they would go in a woodlot kumaenda pang'ono kumapanga appreciate mbalame chani, koma they are doing sport. Sport is general, pali sport osiyana koma ma sport poyamba amathandiza thupi lathu exhaust energy imene thupi lasunga. Masewero amathandiza kupanga relax komanso kuchotsa stress. Ngati ulibe zochita, masewero amathandiza kuti pakhale ngati chochita chikwachipeza chimene ungathe kuchita. So pali zambiri, koma mukabwera ku nkhani ya uzimu imene mukunena, a relaxed person, munthu amene ali wofatsa, amene osati wofatsa koma amene wamasuka, amakhalanso ndithu onera kuti munthu weyo nkhani akapita kumapemphero akachita momasuka kwambiri. That's why I think tikapita even masukulu athu achikatolika including maseminary kumene nalini because sports imakhala kumpazali. Chifukwa amadziwa kuti kuli study, kuli mapemphero, kuli chani, koma kantheke nakake pafunika relaxation. So if you go to any Catholic school, nthawi zambiri akuza kuti pobwera form 1 mubweretse ndithu kabudula wa mpira ndi sapato yosewerera mpira. Komanso they will try to put as much sports disciplines zimene zili zofunikira kuti anthu apange sport. So zimene zimathandiza mujananenera moyo wa anthu kubweretsa happiness and joy. But however pa nkhani ya funso lanulo,
I think mukumbukira Dumayo nadzakamba kunena kuti sport isatipangitse kuti tiwale ma obligations udindo athu. Ndiye munthu aliyense katekisimu wa Katolika amatifotokozera kuti Mulungu anamulenga munthu kuti amudziwe Mulungu, amtumikire Mulungu, komanso amtamande. These are the three things. Ndiye mmene Mulungu anatilengera sports ikuchita kubwera pambuyo ndi zinthu zina zonse, business, ntchito zikubwera pambuyo. The three things mmene Mulungu anatilengera: timudziwe Mulungu, timtumikire Mulungu, timtamande. Ndiye every one of us ali ndi udindo lotino atamande Mulungu, atumikire Mulungu, komanso amudziwe. Ndiye sitinganene kuti popeza kuli mpira lero lino ndiye kuti nthawi ya mapemphero tiyike pambali. Ayi, it's an obligation that I have ngati human being, ndi udindo wanga. And kwa ife a Khristu achikatolika ndi a Khristu onse tili ndi udindo mwachitsanzo la Mulungu. Ndroti tikalemekeze Mulungu. Yes. Kwa Khristu ena family we are very devout. We know every morning tili ndi mwachitsanzo morning prayer ndi misa ya mmawa. Pa lunch tili ndi Angelus, pemphero lija timapemphera la mjelo mtenga wa njelo. Madzulo tili ndi evening prayer. Ndiye kuti zikutanthauza kuti magemu akuyamba 12 koloko. Koma ife tisanene kuti poti kuli mpira ndiye kuti pemphero life. Ndiye kuti tikuphwanya udindo umene ndi nawo otamanda Mulungu, omtumikira. Ngati ineyo ndimatumikira Mulungu ngati wansembe ni wakuchitedze, ndimayenera ndithu mwina 12 koloko ina iliyonse ndipite pena pake kaya ukayendera odwala pa ujeni yanga. I have to maintain that because it's my obligation that I have kwa Khristu anga. So you cannot say no because kuli mpira wa Argentina ndi chani Saudi Arabia ndiye kuti basi pa 12 koloko malomoti tipange mapemphero a misa ndiye kuti sitikhala nawo. Ndiye kuti you are failing on your obligations. Chimodzimodzi you cannot say kuti popeza ine ifeyo kunyumba timakhalira limodzi ngati banja kuti pemphere mapemphero amadzulo. So what you need to do at that particular time, or pali game ya mpira, you need to switch off. Ngati mmaonera chani, mmaonera mpira pa nthawi imeneyo and do the prayers, kenaka ndikupitiriza moyo wanu umene Mulungu wakukonzani, because the priority thing imene ndanenera muja Mulungu anatilenga for those three things. So first things first, tione kuti kodi poyamba udindo wanga kwa za Mulungu uli pati, udindo wanga ku family kwanga uli pati. Chifukwa monga apapa tikukamba za ma obligations ena basi ngakhale ku ntchito tumwina ntchito osagwira. Ali ku office kwa wangonera mpira, ayiwala china nabwerera. Ena apita kumpira apapa mwina game ndi imodzi, kuti apita kumpira koma abwerera mwina mma 1 koloko pamene mwina kunyumba so akwafuna. So this is what we are saying kuti no kuzimu utosokonezeka chifukwa ukatengeka kwambiri ndi mpira kenaka pali mavuto. Komanso tu Dumayo pali nkhani ya mavuto ena amene amabwera chifukwa cha masewero kafukufuku. Akusonyeza kuti pali ndithu chiopsezo chimene chimatha kubwera chifukwa cha masewera ampira ngakhalenso masewera ena osiyana. Masewera ambiri pamakhala ngati mpikisano. Ndiye chimene chimachitika ukaluza. Kumene ndimapitano sopano kumene. Kodi pali kulumikizana kotani tsopano pa masewera amenewa ndi mpira, koma chitsanzo chinachi chimene kuti tsopano ukagonja mtima umakhala kuti uli mwamba. Kodi zimenezi sizingakupezekenso kuti wasemphana ndi chifuniro cha Mulungu? Pali zina zabwino zimene zimalumikizana bwino masewera ampira ndi chipembedzo. Mwachitsanzo nkhani ichananena ya kukhulupirira.
supporters ya mpira amakhulupirira kuti timu yathu ya Burkina Faso ipambana Costa Rica ama kanchembe kozulika menya Spain ikawina olo Malawi kanapita ku World Cup kwezi mukuona yena atapanga zimikanjo zichani zipewa kuti Malawi kupambana ichinya England ichinya Netherlands chikhulupiriro amakhandi chikhulupiriro komanso coach akanena kuti achizule mukha kutsogolo ku striking ndamene muzi amakhandi chikhulupiriro akapita wao akatipangitsa kumpingo kuchipembedzo we also have such things we have to have faith kuli nkhani za trust you trust your friends kuti awa ndili nawo mumpira tiyendera limodzi pali nkhani za umodzi ndi zimene ngakhale banja la Mulungu limene opanga kuti ino anthu amumpiraja amanoti ifeyo ndife timu yathu ndino tavala za yero tachokera ku maula ndipo tukaswera ndawo wauko tisampatsire mpira chifukwa ife ndife amodzi yes so there is a lot of correlation yabwino koma paliso zina zimene zingabwere zimene zimasokoneza chifukwa no tsopano tikabwera ku negative kutino mpira ujananga si umakhandi positive yoti mwapambana koma mukaluza impact yake tsopano mpira amakamba kuti it's also a psychological game masewero ena ali onse kandi javelin kandi chani there is something psychological chimakhudza mzimu ndi malingaliro athu asaiki ndikupasani chitsanzo abambo nkhani imeneyo amfumu ena ake ku tinataya amfumu ena ake chakubwerako anala bullets ikusewera ndi Silver Strikers nthawi imeneyo ochemerera fana kuwa akunenera mpira afumu atangomva kuti Silver ya golesi ulendo unali omwewo zosakhala bwino zitsanzo zaisoni ndikumene mafuna ndipite chifukwa choti masewero amakhala connect ndi mutu ndi mzimu ndi mind ndi thupi zinthu ngati izizi sumachita soganizayi zimakhala no zijapa ku biology amakamba kuti reflex actions chifukwa no mwachitsanzo chiopsezo cha masewera mchoti no mukafika pamenepo kuti no uli ndi mavuto a psychological ndi physical consequences ukaluza utha ngati ine amene ndimatha kuyendetsa galimoto kungobanduka pano mangoyenda chisawawa uku ndikupita ku nyumba kuchitedze basi munjira mutu ndilowa kuphompho kapena kugudubuka kapena kugundana ndi munthu moyo wanga wathira pati nkhani yake yachokera kuchani kumasewero komanso tu nthawi zina mmene mukunenera nkhani imene mwandifotokozera apa ine sinaimve imeneyi koma ndamvako nkhani zina pamatha kubwera ndithu kuti mtima basi umangoyima heart attack kuti Malawi yaluza mpaka pamenepa kapena agoletsa adani athu aja pompo mtima kungoti zimachitika ndithu munthu uja kupezeka kuti wamwalira komanso ena amafika ndithu potino mpaka na chidani ndi amene amakhala nawo abwenzi awo ngakhale so ijama domestic violence nkhaza zakukhomo zimafika kuti no abambo ndikuyamba za abambo makonda upita ndi abambo kumpira kumene apitako pobwera ndekuti timu yawo yafa ngati ababa think Spain masera ndi chani kaya Costa Rica yachinyidwa kwambiri ndi pofika amayi kungofunsa kuti kodi munapita kumpira za enda bwanji basi tu pamenepo ndiwe chitsiru mwakuti basi tu mpaka nakumenyana mwinaso mpaka amayiwo mpezeka kuti mwina kuchipatala kapena mankhani ake ena ali kungowafunsa kumpira kuja zakhala bwanji komanso even nkhani za chakudya ena osadya ndithu mukwanira bwino kulepera kugula ndiwo munthu wabambo kuti pakhomo ineyo timu yaluza basi palibenso chifukwa choti wina atangani aje so that is psychologically komanso spiritually and mawa ngati ku madzulo kandi mawa kuna anaene opita kuchalichi kupemphera amapezeka kuti akulephera sapita kukapemphera kucha so it affects physically it affects psychologically socially njira zambiri ngati munthu uyo sakuzitenga bwino kuli zina zimene mwina zimachitika ku masewero kumeneko simukuonanso kuti zili ndi negative impact iso mwina kumpingo kuli zinthu ngati ma violence mwanenawo anthu akagonja zotsatira kusavomereza kugonjako kumambamba kugenda pali kugwirizana wene ndi Chikhristu
ayi ndi zambiri chifukwa monga ndafotokoza za domestic violence imene ndiyotsutsana ndi moyo ndi chikondi cha anthu ambanja chifukwa banja ndi utumiki. Ana atumikire makolo, makolo atumikirane mamuna ndi mkazi chifukwa choti waluza mpira wayiwala udindo noti banja ndi utumiki. Waona kuyamba kuona anthu ambanja muja ngati adani ako. Ku stadium, right from the stadium ukupeza kuti kumene kujako timu ya anzanu yapambana, koma ngakhale ena ambali nayo aliso anzanu kumene chifukwa ine ndi anzanga amene amakonda timu ina yampira, sindifuna kunena ndi makonda matimu ati komano ndi anzanga apaphata kuti no masiti support timu imodzi. But sometimes ukapanda kuzitenga bwino you think kuti nzako uja ndiye kuti ndi mdani, ndiye muyamba kugendana kuja ndi kuchitirana chiwembu chifukwa choti just because result ya pamapeto sinali bwino. That is zotsutsana ndi Chikhristu. Pali nkhani ya imene ndinakambaponso yonera kuti no mpira, masewera ampira nthawi zina amatha kukhala expensive chifukwa ambiri mwachitsanzo pano mwina alipira DSTV chifukwa chonena kuti afuna aonere World Cup. Koma tikaona mwina mwana fees sinathe, mwina chakudya palibe, koma mwina alipira ngati afuna zonera pa khomo. Ngati afuna zikaonera kwina kuja mwina kumafunika ma drinks, mwina kufunika zakudya kuti no kuti aonere awo zoti pafunika zakudya chani. Mpira wa 90 minutes agula chakudya chodulirapo. And mpira ujaso ukatha kupezeka kuti mwina nakali konkuja kapena pabwera so wina. If they do that kangapo zisokonezanso ubwino wa anthu mwina a community imene okhala mwina ku family akupanga suffer because you are watching football all the time. Komanso even your time imene they need it at home, iweyo you are not offering akazi anu, amuna anu, ana anu nthawi imene amakhala kucheza nanu, kufunsani mafunso, kuyankhula nanu chifukwa choti iwe wakomedwa. Ndi pali zambiri zimenenso zimabwera chifukwa cha masewera mpira amene wawa kapena kuti masewera ena aliwonse. Titu mwina sikuti kumeneko kuli zolakwika zokha zilikonso zina zabwino. Ndi ziti zimene mwina tingaziloze kuti koma tu ichi nchabwino chimene mwina tingapezeko kumeneko kunkhani za masewero osiyanasiyana amenewo. Okay, mwina tikhala ngati tikubwereza koma poyamba sport masewera imathandizira monga nanena kuthupi kuti accumulated energy imene tinayo ikhale spent. Matenda monga diabetes, sugar, kunenepa kopanda balance, obesity, ngonenepa kuti no munthu uli pabwino kudya zodya zonse koma chakudya chikungosungika kumamba mangonenepa mosayenera, you know. Mavuto ngati amenewo sakhala ndi munthu amene amapanga sport kapena masewera. So this is very good kuti anthu azichita masewera osiyanasiyana. Komanso kuti tu masewera amabweretsa chimwemwe. You can imagine kuti kumpira olo kuti olo mukuonera olo nyumba anthu mpaka na miyedu so it brings joy and happiness. Masewera ampira amabweretsa that kind of joy, happiness, chimwemwe. And pochoka kumeneko indeti nkhani basi anthu abwerera ngati kukakhala midzimwe. So ndi abwino masewera chifukwa amakhala ngati olo kukhala kuti unali ndithu nditi nkhani tinatovuta timene kukusowetsa mtendere pa nthawi imene ukusewerayo kapena nthawi imene ukuonera umakhala ngati wayiwalapo. Nemakumbukira ndithu pamene ndinali kukula kwathu abambo anga amakonda kwambiri bawo. Ndikukhulupirira kuti sakumvera ndi masewera oso amenewo ndi masewera bawo amakonda kwambiri bawo. Even now ndinagulira bawo ena kuti azitani azisewera kumene akukhala ku retirement. Koma inali nthawi ichona kuti akamasewera bawo ngati pa weekend Saturday chifukwa anali oti ndi civil servant kumatha kubwera alendo ku nyumba. Ndiye kuti amayi atiuza akaitanira bambo anu
ali pabawo pakuti pajamakonda basi ukapita ukafotokozera ubwerera kunyumba ndiye kuti akuyankha kuti ndikubwera madzi kuyika madzi osamba kubafa paka kuzizira pita nthawi 1 hour 2 hours isanabwere you go back ukafotokozera akudikirani alendo ati kwabwera alendo he says I'm coming basi ngati simukayitana kuti werani tikaje lunch he won't come asingosera about almost the whole day yeah so for him I think it brings that kind of happiness komano as you can see negatively it is affecting directly also family but ubwino umene mwafusawo ndi umenewo it brings the happiness komanso masewero ampira amathandiza kuti zinthu monga ulesi zisakhalepo nthawi zina munthu ukazowera kungokhala umangozowera choncho ndipo kenaka basi umakhala munthu kuti you feel kuti I cannot do this but it's because wazolowera kuti mtima ungokhala koma ngati munthu umatha kusewera sport and this even kukufotokozera kuti tapita mukatigulire chakuti pakuti you'd say ayi ndipafupi ndipita ndikatani ndikagula so masewero ampira amathandiza kupewa makhalidwe ena oyipa mwachitsanzo ulesi mwachitsanzo kunenepa kuchandanena kuja mwachitsanzo tikamakamba even za achinyamata kuti mwina mimba zongobwera kakuti azisuta chamba kayatani amapezeka kuti malo moti apange zoyipa zija they are doing these good things komanso ninafotokoza kunena kuti masewero ampira amathandiza kuti anthu apange cultivate ma virtues abwino pa moyo wawo apange zinthu zizolowezi zabwino kapena makhalidwe abwino pa moyo wawo monga munthu kuti akhale wa ulemu atha kuphunzira zimenezo kuchokera ku masewero fa ku masewero kuja kumakhala uja amati referee kapena umpire amati osewera ndinu tsopano siyani basi tsopano osewera ndinu tsopano ndiye munthu amene uja amathandiza to bring that kind of loyalty imene imabwera pamene munthu ukusewera masewero loyalty mwachitsanzo that virtue ena fe tinayipeza ku makolo athu malinga amene timakhalira ena anayipeza ku chalichi koma you can get that virtue also from ku masewero ma virtues monga trust chananenera you can get them from kumpira kapena kumasewera anali wonse chifukwa mukamasewera game you trust kuti nzangayo is a mutual guy ndikusewera naye kapena muli naye limodzi mu team you trust kuti tithandizana kuti tigonjetse mzathu ma virtues monga subordination kumvera umene mpingo somalimbikitsa you can get it from masewero because munthu umamvera umpire akana kuti iwe yellow card tuluka chanchani umapita panja because and if you really go through kuti ukukula ndi zimene zija kuti unayamba masewero aja uli mwana even when you go and stay on your family ukhozopezeka kuti no you have cultivated that spirit of obedience imene inakupanga benefit kuchokera kuti ku imene ili connected iso ndi ngakhale za ulemu ulemu timalemekeza captain timakhala ndi maudindo osiyanasiyana kumpira ineso I've been a player ndasewerapo football ndasewerapo kwambiri basketball nde nali ndithu katswiri kwambiri katswiri sikuzinenerera tokoza tadziwa lero tikutengeni siku lake kuti abambotiye ndasewera kwambiri I think ndasewerapo Lilongwe Sneakers nitachoka kumulale tisanapite ku Kachebere Kamuzu Barracks Lilongwe Sneakers I trained with the Terminators hai meneyo pa 1998 1999 Daud Suleiman awatima panga nao training nthai ina tikakauti Lilongwe Sneakers sipanga train nthai meneyo akusewera the Bulldogs komanso Mimbolo yeah so I think and my school many masewera I used to be in the first team basketball football I was not bad but ndali ndi ma injuries angapo
ndili ku secondary komanso ku primary and it worried my parents and they stopped me from playing football. Alright. So ndi zina zimene tikunena kuti sport imathaso and why my parents refused me to continue football, anaona nachoka dzanja nachoka mwendo. And then my father was a great player, amasewera time eneyo matichani matimu ambuyo mu we had Manemen as well as we had achina mitiko zakale. But he had also injury ya mwendo imene he spent 3 months kuchipatala with his leg hung mwamba jonjo. So my mother was like, whoa, so this my son nayeso azakhaenga mabwake 3 months was the hell, I don't want. So he said you should change a sport, at least a sport imene wina you can have an injury but not keep me 3 months mujipata. So I mean the negative impact, those are negatives. But we have also spoke about Zabwino. Then men manna kuti no mpingo uli excited actually in this sport. Actually let me read zimene Papa Francis ananena pankhani ya masewera kuza Kristu mu kalata imene analemba imene the document yochokera ku Vatican yochedwa giving the best of yourself. Kupereka moyo wako kapena kuti kupereka what you can give iwe kumene ungathe kupereka paweka. Papa Francis analemba kuti those who are part of sports world exemplify virtues such as generosity, humility, sacrifice, constancy and cheerfulness. They akulimbikitsa kuti masewera ampira ndabwino. And Pope Francis ali ku Argentina, ali wansembe komanso ali bishop, anali wokonda kwambiri masewera ampira. Amapita ku stadium, anali ndi timu yake, I think ndangoyiwala dzina lake ku Argentina. He used to go kumpira ngati mene na feso timapitira kuvala jezi yati mimeneyo chani komali bishop he used to do that. Right. So here there's this document mene akufotokoza those who are part of sports world exemplify virtues such as generosity, humility, sacrifice, constancy and cheerfulness. And ma virtues aja nanena aja ena ndamenewa kuti munthu ngakhale kuti utha kupatsa nzako chinthu utha uziphunzira kumpira ifa kumpira uja timapatsirana mpira and ukafuna ukachedwetsa ama ukalipira koji ndanzako ase wachedwetsa ase patsira nzako. So when you develop those things you can apply those things kunchito, you can apply them ku school, you can apply them munyumba kwako. Chabwino reaction ya wanthu tsopano pankhani za masewero mwina ndi mpingo zikhale bwanji anthu akunja osati ngati mene muli lino abambo koma anthu tsopano reaction yawo? Poyamba Kristu akatolika azindikire udindo wawo umene ali nawo kwa Mulungu, udindo wawo ali nawo kubanja, udindo wawo umene ali nawo ku dziko nde masewera asapangitse munthu kuti upange zinthu zosokoneza udindo. Takhala tikuona pano pa maula pompano pano pa bishop pano stadium sili patsidya apa. Stadium ili patsidya pomwepa. Timaona anthu basi aluza kusivo akunkana agenda apa amaphwanya zinthu kunoko mwina satonongera kwambiri. Mwina amatilemekeza komano timaona kuti mashopu musimosemu mpaka na town musemu aphwanya anakaphwanya National Bank. Ndiye zimene ndina kuti anthu a Kristu komanso ngakhale mene mwanenera kuti anthu amene sa Kristu asatenge masewera ampira ngati chinthu chonena kuti chitiwalitse umunthu wathu, chitiwalitse udindo wathu ndi Mulungu, chitiwalitse ubale umene tinawo pakati pa ine ndi aKristu anzanga kapena ndi anthu anzanga. Because choyambirira tonse tinalengedwa muchifaniziro cha Mulungu. Number 1, we should respect one another, we should love one another, tikondane. Koma chifukwa choti wina wako waluza kaya chifukwa choti tifali atani basi pezeke tukuphwanya zinthu mawa tidzafuna banki yomwe munena National Bank. Ngati aphwanya Sunday National Bank Monday atsekula aya ena anzathu achokera ku Kasiya kuti adzatenge ndrama, ena akudutsa pito Blantyre avutika. Ine ngati munthu oti ndikukonda masewera ampira, ndimakonda football,
ndisapangise banja langa kupanga safa chifukwa choti I'm spending everything on chani on football ya World Cup. Let me balance inde aliyense ali ndi ufulu opanga zimene kumandi komanso masewera ampira sandipangise even to sacrifice my body kuna kuti olo china chilichonse chindichitikire pa masewero basi neyo bola ndikapange sports basi ndononge thupi langa monga to be going ma sports amene mwina ngati boxing munanena ichi ukudziwa kuti uyu ndi amamenya kuti abola ndikalandira ndalama chifukwa kuti ku boxing iko amalandira mofana sipasiyana kwambiri amabechirana kumene kuti udzalandira mba udzandikutumule kaya koma ndalama imene amalandira owina ndi oluza sisiyana kwambiri ngati kumasewera enawo ndewo amadziperekabe kuti kuli bwino ndikangolandira ndalamayo ngakhale nditati andichita knockout koma ukachita wachitsoka umwalira moyo wako wapita sunausamalire banja lako livutika komanso if you use ma stimulants monga ma drugs chifukwa choti ufuna upambana mwachitsanzo you are saying kuti you don't care about your body as long as you win the game so zimenezi nzonena kuti ndanena point yoyamba let us tisathawe ma obligations yachiwiri ndi imeneyi let us care for our bodies as we are doing sport ine masiku ano ku archdiocese ya Lilongwe tili ndi timu ya mpira mwaionapo malengezera kunakhanga munationa tikusewera mpira nakhalaponso goalkeeper wansembe tikamasewera mpira uja inu ngati munandionetsetsa ine sindisewera nthawi yayitali ndimasewera 10 minutes nkutuluka ngati sakunditulutsako ndimangotuluka ndekha fa ndimadziwa kuti pano moyo wangawo uli pa chiopsezo ndimadziwa kuti panopo kale ndimasewera ma minutes ambiri koma pano sindingathe nditha kungogwa mwina munomo ndiye kuti anthu odandaula akhala ambiri abishopu akristu anthu akufamily ndandani so we should care for our bodily life and health usati kungoti basi ndifuna chani ndifuna sport chimodzimodzi ma supporters aja you are venturing into difficult things kufuna kuphwanya izi ufuna umenyana ndi anzanu kumpira pamene zotsatira zake zika moyo wanu pa chiopsezo kuti you can be killed komanso you can actually be arrested komanso you may end up your life imwina munjira zosiyana-siyana so I would say ziwirizi zimene anthu awina kuyang'ana to avoid makamaka kuti asataye udindo wawo umene ali nawo pa moyo wawo kuzimu ndi kuthupi komanso makamaka atani asamalirebe matupi awo ngakhale pamene akupanga sport chabwino mwafotokoza momveka bwino abambo komano pali kuitenga ngati thupi tsopano ndi business ngati mene achina Ronaldo playing for money tinene kuti sikugulitsa zo ntchito kuipa thupi kumeneku mwanjira yola kuikaso ngati zimenezi so izi ndi zimene ndithu tikuona kuti mwachitsanzo anzathu aku Europe makamaka ku Europe kuti no sport ija yafikano paja poma itengedwa ngati kuti basi chofunikira kwambiri ndi kupanga ndalama ndiye ubale ulibe ntchito chilungamonso ngakhale mwina chikusowa ndi zinthu zambiri ndinamvapo kuti wansembe wina anapita ku England ndiye ku Manchester kumeneko kunali game ya Manchester ndi Manchester United ndi Man City ali ngati ma rivals so ansembe basi amanena kuti kuli game mujani mchachi muja ndi anthu why don't we postpone mpirawo uja ni masi kuti tikaonere mpira and unfortunately the whole church ngugwirizana kuti azona adi kuti malo mamisa kuti ikhaleko ndo tidzapanga kaya nali mawa kaya anangosintha mawazi mu church muja basi people nodding nice father that's good that's very nice so you'd see kuti mukatengeka kwambiri ndi mpira you try now kumachepetsa ma virtues ajatanena komanso zinthu zofunikira mmoyo zimene mwachitsanzo chikondi kaya chani zimakhala zikuchepa kenaka inu machita value the game nchifukwa anthu ena amanena kuti masewera ampira pena akusanduka ngati mulungu wina
kwa anthu ena mpira it's like mulungu, it's like God. Kwa ena ndi business imene ili ngati mulungu wawo. So masewera asatipangise kuti akhale ngati mulungu wathu wina. Ayi, that's the danger ya masewera. And masewera oloka ndiwe mwana wa skulu ngati ukonda kwambiri masewera ampira olo ukhale mkalasi olo kupulepo umaganizira za sports ya mawa za game imene muli nayo Saturday and sukhoza mayeso sumakhoza malingaliro ako ambiri amakhala kumene. You are waiting for sports time kuti pa 1:30 kuli sport, so the teacher is teaching iweyo malingaliro ako ali kumpira kuti lero ukapanga mastyle anji ukagolesa zigoli zingati as you wish and ukavala motani kuti ukaoneke ngati mwinaso masera ena amene ali apamwamba. Yeah, so those are a sport. If it comes to you in that manner, it becomes a danger. Chifukwano, it might distract you from zinthu zofunika ngati family, education, religion, ndi zina. Iwe kenaka pamenepo ikangofika pamenepo ndikuti imasanduka kuti yakhala mulungu wako. But we have seen anthu ena who are so passionate about sport kumataona mathero awo kuti no basi sizinaende kumatha ngati munthu wamba chani, koma they were so passionate ena mpaka kusiya school. I don't want to mention some amene ndinakula nawo mkawalemu amasewera Silver Strikers, Sivo, tinakuli alimodzi kuyambira ku parish ngati anapa yomwe, koma they went on kusewera mpira into those big clubs. They were so passionate ana school anaisiya chani, koma in the end pano they have nothing. It's just an example. You can't take sport ngati the ultimate thing that you really value in life. Alright. Pamene tikupita kumapeta bambo nthawi yuchita njiro mpingo from the Catholic perspective umati chani kunkhani za masewero mwina ndi Chikristo mpingo tsopano anthu kuti amvetsetse kunjako? Yeah, I think nkhani imene ndingathe kuwakumbutsa omvera ndi nkhani yakuti masewero ampira ndofunika pa moyo wathu. Amatithandiza kuti asamalire moyo wathu wathupi komanso moyo wathu wa mzimu. Mpingo wa Katolika mmene nanenera ndi uli even I'm using that word interested kuti anthu azichita masewero chifukwa munthu ali at heart pankhani ya mpingo umatenga munthu uja ngati at heart kwambiri. Ndiye munthu uja pomutenga at heart amafuna amutenge the whole person, osati mzimu wake kuti tizingopemphera. And naona pali mipingo ina imene imathaso kuna kuti ya mpira masewera sabwino kuli ngati kunamizana chani. So Katolika sikutero ayi, mfa munthu uja it wants to take care of the person, whole person, the body and the journey, the soul. And many takambirana mu program ino tatha kuona mene thupi limapindulira kuchani kumasewera. There's a lot. Ndiye mpingo uli interested kuti anthu adzipanga sport. Napereka chitsanzo kuti mwachitsanzo school ya Katolika iliyonse you see kuti there will be sports activities there and they will put even into timetable yoti sport ilipompo, even making compulsory kuti alesi azitani azipanga sport. Ndiye mpingo umadziwa kuti masewero amathandiza kukula kwa munthu, formation, amathandizanso pa maubale, relationships, nakamba za ma relations ose amene ma virtues ngati trust chani. For zimene zijazo zimene zimathandiza formation ya munthu, relation komanso makamaka spirituality ya munthu. Ndipo savuta kumuuza munthu amene amasewera mpira kuti alemekeze akulu, ndipo savuta chifukwa akuzidziwa kale. Yeah, so the sport helps kwambiri so in terms of spirituality ya munthu. So ndiye mpingo umalimbikitsa kuti tipange. So I would say mpingo ukulimbikitsa tizipanga sport. Ngakhale kaya tinachoka ku school tizipanga sport. Moda anthu ajati kumaona kuthamanga dumayo akuchita bwino. Kaya ziswera bawo kandi draft, kaya kupita pa madzi kumakathamanga pa maboti kandi chani, any kind of sport. I think mpingo kupanga encourage ukungotichenjeza kuti tikhale ochenjera pa nkhani ya kuti tisataye maudindo athu
our responsibilities and obligations pankhani ama udindo amene tili nawo. Sports isatitayitse udindo. Chabwino. Yeah, and then sports isaononge matupi athu. Fayenaso aja mnaona amanyamula zitsulo akuti afuna kuti anyamule zitsulo zikhale ndi muscles. Ndi amakhala uchangu kula chinthuchi kamwendo kangu tikang'ono. Koma ndi sport yomwe imene yapangitsa ndi pamenepo sakusamaliranso thupi lawo. So mpingo pa chenjezo yake tisaononge matupi athu mwina by such kind of things, by also using drugs, stimulants, as well as kupanga indulge into questionable sporting activities amene morality yake iliyo kayikitsa. Mwachidule abambo, mpingo wa Eklezia Katolika ulibe vuto ndi nkhani za masewera? Ulibe. Chabwino. Ndithu ungotipatsa machenjezo tino as we do sport, let us be careful. Poomba mkota mmalize bwanji programu ya lero ya Catholic Perspective? Ineyo makamaka poti programu itu kuipanga chifaso cha masewero amenewa amene alipo World Cup. Kuli masewero I think 64 games amene akutapa 18 December. Tili ndi masabata angapo. Ndipemphe omvera, ndipemphe Malawi, ndipemphenso Khristu anzanga akatolika tiyeni tipange enjoy masewera amenewa. Inenso ndikumaonera nawo ndithu ndikapeza mpata tisangalale ndi masewera amenewa, tikonde matimu athu amene akutisangalatsa. Koma tiyeni ndithu tipewe ndithu kuti masewera ampirawa asasokoneze moyo wathu wauzimu. Masewera ampirawa asasokoneze ubale wathu ndi abale athu ndi anansi athu komanso mabanja athu. I think ndimalize motero Dumayo. Ndathokoza kwambiri. Amenewo ndi bambo Elias Chizule wansembe wa mpingo wa Katolika. Lero timakambirana pa nkhani imene kuti mpingo umatichani pa nkhani za masewero osiyanasiyana amene amachitika, ndipo afotokoza moveka bwino. Ndikukhulira kuti tatolapo amatero kunena kuti ndakusokosera nkulinga utamva. Ndipo lero munali ndi ine Peter Dumayo ndingotero kuti mwakoma nonse pitizani kumvera maprogramu osiyanasiyana pompano pa radio alinafe. Zikomo kwambiri. I will be stronger. They'll call me freedom, just like a